Muy buenas, bienvenidos y bienvenidas a un nuevo vídeo. Como ya sabéis, anoche salió un nuevo gameplay de The Last of Us 2. Bueno, como ya sabéis, cada vez que sale un anuncio, un gameplay, un tráiler, lo que sea, cuando lo voy a ver lo grabo para que veáis mi reacción y, bueno, mi opinión y lo que, bueno, todo lo que conlleva, ¿no? $23 minutos dura, ¿eh? Y medio, concretamente, 23 minutos y medio. Peggy 18. Voy a bajar el volumen, como también es costumbre. Perdonad si al hablar veis que tengo la nariz un poco taponada, pero es que tengo una alergia que vamos, una alergia de pelotas. Aquí pone que tiene subtítulos en español, pero yo no los veo. Bueno, da igual. Please stop. I'm leaving tomorrow. Tampoco nos hacen falta, sinceramente. To do this smart, we'd be leaving Jackson vulnerable. So they just get away with this? How'd you find us? You can't stop this. Toma, rajado. I want what you want, but not at any cost. Le ha puesto, vamos, el cuello. I really hope you make it. I have to figure Me gustaría decir una cosa y como ya sabéis, bueno, han filtrado el juego, está... There's a cost. Yo creo que me trago algún spoiler, no sé si será cierto o no. No lo voy a decir, obviamente, porque yo no soy así de cabrón. Pero me gustaría deciros que silenciéis en Twitter palabras relacionadas con el juego, porque se ha filtrado entero al parecer, ¿eh? Pero entero se ha filtrado, bueno, se ha filtrado muchas cosas. Así que ya digo, andad con cuidado. We're just a few weeks away from launch on June 19th, when the game will finally be in your hands. Yo me comí el spoiler, os voy a decir cómo, de una manera absurda. Y tiene toda la pinta de que es spoiler, de que no se lo han inventado. Estaba leyendo un tweet, entro en las respuestas y las respuestas, uno, para hacer la gracieta, puso una imagen en la que, bueno, era un spoiler. Pero bueno, ya digo, no voy a decir lo que era porque a mí eso no me gusta. No hagas a los demás lo que no te gustaría que te hiciesen a ti. Eso es una ley de vida, un mandamiento, al menos para mí. Aparte, me parece absurdo. Mira que yo he hecho vídeos de, por ejemplo, spoilers de Juego de Tronos, pero yo aviso en el vídeo. Spoilers, lo digo 20.000 veces antes de hacerlo. Juego de Tronos te hablo de hace un año ya, cuando empecé con el canal. Pero, por ejemplo, cada vez que voy a hacer un spoiler, yo aviso. Aviso antes. Si no quieres verlo, me parece bien. ¿Quieres verlo? Allá tú. Pero, por lo menos avisa. No vayas a joderle a nadie. Bueno, ahí vemos a Ellie en el hospital. Parece un hospital, sí. Ya digo. No hagáis eso. No hagáis eso porque no merece la pena. The Last of Us Part 2 picks up Ellie and Joel's story several years after the events of the first game. Ellie and Joel have settled in Jackson, Wyoming, amongst a thriving community of survivors. Me jode porque no están los subtítulos, ya digo, With the threats of the world kept outside the town's pero bueno, walls, no importa. Jackson has Ya been digo able que to no. find relative peace and even stability. Si puedo luego Ellie busco is algún now vídeo con 19, subtítulos, lives on her own, and has been able to forge lasting mientras relationships que... within the community. Scale of 1 to 10. No, da igual. How would you? Yo lo estoy viendo sin subtítulos, pero luego si puedo en la edición meter uno que tenga subtítulos, lo meteré. No hay problema. However,
This piece Ya digo, es is que short-lived. esa gente que hace esas cosas me parece Jackson and Ellie suffer a violent and traumatizing event. gente deleznable, Ellie sets off sinceramente. back into ¿Qué the necesidad tienes tú de treacherous outside joderle world un in juego search of tan esperado retribution como es este a and una justice? persona? Her journey will Es take que her yo to no new lo parts entiendo, of de the verdad. country Yo es que eso previously no lo haría. unexplored in The Last of No lo Us. haría, sinceramente. Ni lo haría, ni lo he The hecho story nunca, ni spans con multiple ningún seasons juego and ni nada. climates, Me parece una from the snow-capped tontería mountains of supina. Jackson to the lush Pacific Northwest. Each introduces a wide range of exterior and interior environments for you to navigate and explore. rendered No he in dicho nada, pero meticulous bueno, detail and gráficamente unprecedented lo que nos scale están with mostrando the es consideration of the Naughty brutal. Dog engine. Brutal, Our brutal, goal was brutal. to make these environments not only beautiful, but feel as grounded and authentic to the cities they're based on as possible. Much of the story unfolds in what remains of Seattle, a massive former quarantine zone. Its locales are incredibly diverse, spanning a dense city center with a skyline of towering high-rises to the beautiful suburbs and stormy waterfronts that surround it. The city exhibits drastic shifts in architecture, elevation, and weather. And with part 2, we've Lo que introduced new tampoco traversal entiendo es, mechanics that afford greater exploration supongo que haya sido and un ways ex to navigate trabajador friends. de Naughty Dog o Ellie algo is por not el only able estilo, to climb and jump over un gaps, juego tan but she esperado can y use tan ropes to scale vertical terrain or swing over de obstacles, renombre, por así allowing you to decirlo, discover new areas, que se haya resources, filtrado así, and de side esta manera, me narratives. parece un poco... no sé. These more open environments also create new strategic considerations in combat. Ese, que lo haya filtrado, mal. Pero es que la gente que lo difunde, peor todavía. The Last of Us Part 2 features some of the largest environments we've ever created. Es que, Horseback riding will allow Ellie to quickly por cover some última of vez voy a these hablar de este tema en expansive todo el vídeo. terrains. Some streets are so flooded that a boat is required to Perdona navigate. que también estoy atento al gameplay. However, the world of The Last of Us is Tú as imagínate que lush estás and viendo una vibrant serie as it is deadly. o una película que van a As Ellie estrenar uncovers o the lo que path of sea, finding those who have wronged her, she must y face alguien the many conocido threats of this tuyo antes unknown de city. que vayas tú, por cosas de trabajo, de In the no wake of the puedes pandemic simplemente ir and al the fall of the cine el día del quarantine estreno, zone, vas al día Seattle has siguiente. become a war zone. Y tu familiar o Where two amigo va warring justo el día factions del find estreno. themselves in an ongoing conflict Quedas al for día siguiente con él territory antes and de ir a ver la resources. película y te la jode entera. ¿Te gustaría? One of these groups ¿A que no? is the Pues Washington tú no Liberation vengas a Front, joder otherwise known as the el juego a la WLF. gente que no quiere que se lo joda. The WLF ¿Entendéis, are a no? militia group that Pues ya began está. as resistance to the Simplemente military era eso. occupation of Seattle and eventually wrestled control of the city from them. They are highly trained, organized, and well equipped with weapons they stole from the army. They occupy much of the city, imprisoning or killing trespassers on sight. Hey, we got another trespasser. A girl. Did you see her? Bueno, perdón que me he trabado. Mi nivel de inglés me da para entender algunas cosas, no todas, On the other side of this obviamente, bloody conflict is a pero group bueno. of religious zealots called the Seraphites, or Scars, Por eso quería con defined by the subtítulos, para enterarme self-inflicted mejor deep tal, pero cuts no, that no they bear importa. across their faces. Like the WLF, they're deeply tribalistic and territorial. They're known for being stealthy, using overgrowth as cover, and they use more silent weapons like bows and arrows. Toma, flechazo, en toda la chepa. Hostia, But beyond this Wow. conflict among survivors, me ha dolido hasta the mí. threat that originally brought the world to its knees is very much present. Every human is in danger of falling victim to the Hostia. infected. Bátela. ¿Qué cojones es esto, chaval? They are the recently infected runners who are more numerous and aggressive in this game. Hostia. The blind but extremely deadly clickers, Le está dando algo a and ese, the eh. stalkers who sneak and hide Revisadlo. until they're ready to attack, surprising their victims with extreme agility and brutal violence. Toma. The Last of Us Part 2 introduces new stages of En el melón. infected, such as the Shamblers. Large, heavily armored enemies that are covered in pustule. Es que dan One hasta gets asco. close Más to que them, miedo they dan asco. expel a corrosive spore cloud that burns its victims. But our most terrifying and lethal new forms of infected will have to wait until you play the game for yourselves. Overcoming these threats will require careful consideration of how you approach every combat encounter and how you leverage Ellie's unique skills, equipment, and the environment to your advantage. The WLF patrol the streets of Seattle with guard dogs, which are capable of detecting and Estoy following hablando you, poco, pero even while in cover. estoy prestándole mucho, They can pick up your scent and alert their handlers to your presence. interés.
Mucha atención. Listen mode will reveal your scent trail, so keep moving and cause Dale al perro. distractions to avoid detection. Nah, es broma. 25 years after the pandemic, Bueno, a fin de cuentas es un the juego, world ¿no? is completely overgrown. Use tall Es que he grass visto to hace hide tiempo from que enemies and go prone to ha stay habido out of muchas sight. quejas por el tema ese However, de los this form perros of y tal. analog stealth Es un means you're juego. never fully hidden. If enemies get close enough, they can El discover mal you, even in grass. no está en el When Ellie is juego, overwhelmed, sino en la running persona away que is a lo viable juega. option. ¿Me entendéis lo que quiero decir, no? You can also break glass or crawl Hostia, through mira, tight ese punto spaces, me ha parecido find bastante new interesante. paths Puedes romper or cristales areas para to meterte a evade través or take on your enemies. de la In tienda. any given combat situation, Repito. you can flee an encounter and re-establish stealth to regain the advantage. If El you mal absolutely have to no es fight el your way juego en out, sí, there are a variety of tools at your sino la disposal. persona que lo Ellie's more juega. Me agile refiero a than most que of her enemies. depende She de la can sprint persona. and quickly ¿Entendéis lo dodge que quiero incoming decir? attacks. Hostia, Learning le pego how con el opponents machete, attack with different weapons and mastering the timing of your dodges El combate will pinta muy, prevent you muy, from muy, taking muy, damage muy and interesante. create Toma. opportunities to counterattack. No querías You caldo, can use toma los throwable tazos items or well-placed shots to stun enemies before dealing a killing blow, en el cuello. La or rodilla. using them as a shield to Ahí, ahí, protect dale. yourself or buy some time Pégale to un figure tiro out y the ya, next hombre. throw. Viene a vacilarte. Mira, prefiere que sufra, Ellie isn't always alone on her journey. Allies will take part in helping you navigate the environments, spot enemies, and meaningfully help you in combat encounters. Joder. La matanza. ¿Cuánto le queda? Vale. 12 minutos. Por llevar un control Between de the tiempo, human no por otra survivors cosa. and the roaming infected, there will be times where multiple threats are present, creating new strategic considerations and opportunities. You can choose whether to attack these opponents separately and directly, or find ways to pit them against each other. Flee as they fight, or wait until their numbers have thinned out and engage with whomever's left. Una justa de balas, Our goal is to create unparalleled attention, coupled with deep systems that give you greater control and influence over your journey. As you play, you'll be able to invest in a broad Vale, es del collection tema of de crafting items, habilidades weapons, al and parecer, player ¿no? upgrades Sí, through habilidades. training manuals scattered throughout the environment and scavenging for ingredients. These Habilidades skills y and upgrade mejoras. manuals cater to a variety of playstyles, and the choices you make will create your own distinct experience. We also wanted to extend that agency and personalization to your weapons Se pueden through our tunear. new workbench system. Scavenge for parts to modify and improve your weapon's performance and attributes, all of which Hostia. are visualized and become part Eso of me your mola porque en todos los videojuegos que se pueden mejorar armas y tunear y tal, tú la puedes poner una mira y tal, pero eso no se ve como la pone el personaje en sí. ¿Me entendéis lo que quiero decir, no? Al menos ahora mismo no se me viene a la cabeza un juego en el que así sea. Pero eso me parece un detalle bastante interesante. Survival will also require Mira, a using the ver. parts and ingredients También that you'll va a find pasar in al pobre perro, va a pasearle crafted y into tú a le wide range metes of un tiro. defensive and offensive items, Mal like vecina debe proximity ser tú, mines, explosive arrows, pistol suppressors, and more. Toma. Flecha explosiva parece All ser. of these gameplay systems are meant to immerse you in the world and make you feel in lockstep with Ellie's emotional journey. As we've said before, this is Naughty Dog's largest, most ambitious game. It may seem like we covered a lot, but we've only scratched the surface of what it's like to play The Last of Us Part 2. We can't wait for you to experience it all for yourself on June 19th. Until then, here's an colega. extended sequence of never-before-seen gameplay. Enjoy. Ahora viene más gameplay libre, por así decirlo, ¿no?
que vuelvo a repetir, se ve, tío, Did you find her yet? fascinante. Isaac's not happy about it. Escape. The fuck are they talking about? Hostia, creí que ya le iba a rasgar el cuello. Don't make a fucking sound. Hands up. Mira qué educada, le quita los auriculares para no rajárselo. ¿Eso que es una peserita? Nora. Sure, yeah. Where is she? Qué curioso. In the hospital. Where in the hospital? Yeah, they're clearing out the upper floors. She's somewhere in there. Me cago en la puta. Ya. Está tranquilamente jugando ahí a la peserita, a los Invisimals, y vienes tú y le apuñalas. Joder, llévate la consola, no la dejes ahí. Hostia, la puñalada esa en el cuello ha sido bastante realista, eh. Joder. Good. I got my girl waiting for him for 5. You shitting me? They put you with Joe again? Upstairs. Hey, we get the job done. I bet you do. No, this is not fair. I'm telling you, man. Data soldier. It makes these shifts so much easier. Sure. I'll keep that in mind. Le ha puesto el silenciador. Vamos, que vaya a tope. Sounds like scars are getting closer. Hope that's our guys executing those freaks. Hey. Toma, Heard we're all getting called up to the ahí front. quedaste. I heard that Isaac wants us to retake all of downtown. I heard we might take the fight to them. Oh, no way. Not after what went down last time. Even Isaac isn't that crazy. That's what I heard. All right, calm down. Joder, qué bestia, tú. Toma. Desde ese ángulo yo creo que le daría a la caja, no a la cabeza del paisano ese, pero bueno. Un cóctel y no de los de beber. Ya me veo yo lo que va a pasar aquí. Está como ladra. Da hasta... ¿Me entendéis lo que quiero decir, no? Da cosilla. Pero ya lo he dicho, a fin de cuentas es un videojuego, no tiene más misterio. Just like that. Joder, le saltó hasta la gorra.
Ya. Saw movement. I'll go check it Se le out. queda ahí clavada, vamos. Holy shit. Como lo que pone un cuadro. Lata de fabada y ahí quedaste. Joder, hijo. Madre mía. Me está flipando, de verdad. Flipando, flipando. Te han dado, Damn it! Find another way up! Ah, ya queda poquito, quedan 2 minutos. That you, Oh Nora? yeah. Vaya temazo. Nora! I'm not going down for her, man. Don't scream. Put that shit down. Esta, suponemos que se va a incorporar a ella a lo largo de la historia y bueno. Algo de especial. Remember me? Yeah. You remember me. Se conocerían, yo que sé. 19 de junio. Bueno, pues vamos a dejarlo por aquí. Poco más que decir. Brutal. Brutal. Ganazas de que salga y poco más que decir, ya digo. Espero que os haya gustado el vídeo. Si es así, un buen like. Suscribíos y activad la campanita para no perder ningún vídeo. Como siempre te digo, que seas muy feliz, que te va todo muy bien. Y nos vemos en el próximo vídeo. Un abrazo y hasta la próxima. Chao.